U mišjem selu živio je dobar miš. Bio je i zgodan, da ga samo vidiš. Veseljak je bio, s osmijehom na licu. Imao je i djevojku, lijepu mišicu. Odijelo je obukao i stavio fes. U hotel je poveo mišicu na ples. Kad su bili blizu, miš je bio nešto ljut, jer je netko sumnjiv pretrčao njima put. Mišica je bila tužna, a miš dobri uplakan. Srela ih je crna maca, propao je za ples plan. Klikni, zaprati, ne čekaj sad. Sme i zabava te čekaju tad.